Jotono phung kaham. Tini ang kisa gotna belai khe nangmani nirokno saima khwna rwsinai. Nirok bo jate sotorko tongnani bagwi. Tini ani chwrai Sishu Bihar school o poreo. Khe boni bohok hamya koyek din ronwi. Hinkhe no ang bono tini school ta thangdi, ta thangdi hwnmani se chwrai ba kuchiya school thang ha. Hinkhe thangwi koyek ghonta 7ta rok hinkhe no call sok phaila ha, nini chwraino naphai siri bohok sajak tong ha hi. Hinkhe ang jugalwi Melar Math ni sini auto naising ha, hinkhe auto khungsa ma ha. Dam swngmani 20 taka hwno. Hinkhe no kasawi, kasa twtwi ang swngkha bono, thangphai bwswk nana, hinkhe 40 taka sano, hinkhe ang 30 taka rwnai hwla ha. Hinkhe 40 taka khe 40 taka, aro gate bwskango kisa naising tongdi hi ang sakha bono. Hinkhe gate bwskango bo bathakla ha, ang chwraino dui talani thangwi naikha, loge loge nawi phaikha. Chwrai bathroom o hajakno se ang loge loge tobwi phaikha bathakya khaiwi. Hinkhe 4-5 minute rok wngkhana. Ang time naijakya, aswkno. Phaima se auto driver ano aswk khe kutuk kha. He, ang oro salsa aswk tongwi ani bara le. Hinkhe ang bono hwnkha, bara bo nono ang thang phaini rwjak, aswk bo ma naising sinai bile. Hwnma se aswk kiri swngsa khe bo ano jolejak kha. Hinkhe ang hwnkha, rangni bagwi ba nwng ba aswk nang ba rang ba, he, bara ba tei 10 taka rok ang rw rwnai kha. Jolejak kha, hinkhe ang bono 30 taka yaphabai ang gari kasaliya do. Bo se last o hwnkhe kisa, pa nwng borok mwnwi sono kisa pha se somosya buchiya bile, ang hwnha, problem buchiya. Ano domki rwui thangkha. Nono tongra di ulo nono hinwi khirogwi naiwi thang ano. Norok saino mankha na chini bukhukjwkno, bomo hai khe satokjak, bo sai khna rwkha. Norok jotono sotorko khe tongbai di hinwi bo sai khna rwkha. Norok to khanai mankha na. Hwnkhe sana muchungma khe hai se bwskango tabuk puja kwbangmano phai tongo. Hwnkhe o puja rogo norok kaham khlaiwi naikolwi uansugwi norok yapri senani khlai di. Hinkhe tini chini borok to salbat koroya thwino tongo, norok sawino man tongo. Hwnkhe ang norokno aboni bagwino norokno ang kokma kwcharo. Hwnkhe tabuk tei kaisa kok sanai norokno, chini borok jara je NLFT khlai tongnairok, borok to already no surrender rwbaijak, hwnkhe tini borok phainani ready, bongni je yago tongmani korokno joma khlainani bagwi. Hinkhe ang sana muchungma khe hai se, chini borok jara je surrender rwnairok norok nongni abono bekerengno joma rwui bahanno narwkhai belai kheno chanai hinwi ang uansugo. Norok buji mankha ba buji di, amo ang nongno tamo hinwi sama klai. Norok to chini borok, chini agini simino chwngno help khainai, chini bagwi samung kaham khlainai, chini bagwi chwngno chubanai chini takhuk norokno ang hambai ma rwo. Hwnkhe kok hwnkhe teibo tongo, haiphano tini saliya, jara je nai tongnai takhuk bukhuk song norok jodi sino ani video next time o nongni bagwi teibo ang kok sawi, nongno ang kok sawi khwnarwi manani bagwi norok like tei subscribe khlainani ta pokdi. Hinkhe tinini bagwi aswkno, jotono hambai.